FM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol Dennis, come in. Saan nga nagpaati iti taga-50 Ilocos Norte nga nangapagita iti kina-hospitable kada kitay delegado iti Palarong Pambansa iti probinsya ti Ilocos Norte. At namin ti libreng sakay kada kitay delegates kaya kasama libre nga panagdigos iti mismo nga pagtengan ti aking kukwa nga ni Alher La Cuesta nga masalakan lang dito nga abay iti munisipyo iti barangay dos Anaw Pitig Ilocos Norte. Ti libreng sakay ket hanga tricycle diket van air conditioned Idol Bernard. Dito ti purong nga van nga mang pick up Idol Dance. Well, iso na ko ti mang pick up i-pick up na ka ikaw na ka di balay dahil makiktot ka mo ta. Padigusin na kada libreng ligo. Yes, jay. Po talaga mo ta. Well, libreng ligo Idol Bernard. So iti agdama ket makita na ti pagtengan dang lang hotel met tilangan Idol Bernard up and down dati na ken napitas iti facilities na sa pulang Ijaya dati akin bagi karite ganggan naet nga iti sa baling lugar nga na destino iti 50 Ilocos sa norte libreng hakot dati ket nga may sa dual dati oray 50s 20s dati makalugan iti van na ket kayang-kaya ngailugan dati van ni Manong Alher karite mayat nga palugan ken makidagos Idol Bernard mabilang na nagtawag iti 0156-689-1125 deta inakapost iti social media account ni Alher La Cuesta kada kita interesado kin mayat ngumawan makidagos makidigos makilugan iti mismo nga pagtengan ti Pidig Ilocos Norte maragsama ti Pidig Idol Bernard kaputa adalagi kasoy nga klase ta tao nga siya ti panapuspuso na yung mga sangiili kada kita ibisita iti Palarong Pambansa digad no adalibreng sakay jay Batak ken Lawag City at damit ti libreng sakay ken padigos iti Pidig Ilocos Norte Idol Bernard so nga di kita madalanan da nga di pa nagdigos ay makilugan kayo di ba ano kas pa ka di kami Idol Dance kita libre lang karo din di ka pa mapan So ano ni Idol Lawrence na mawala ko Virgin Pidig ang pinakadigos papamalagtigos mapanton ni Idol Lawrence kini apay di mo iraman dito lalakayan kata isupay nga mapan wala na ba na mabalim met ako yung kini Idol Glenn nga mapan makitigos makilugan kaltivan nga libreng hakot free sakay free ligo iti Pidig Ilocos Norte Pidig ang galing mo Idol Dennis Elipio tatak Aremen